Burundi er et af verdens fattigste lande. Forværret af årlang krig, fordrevne mennesker, fortsat usikkerhed og udbredte epidemier som for eksempel HIV og AIDS. Mange af disse problemer er der ikke blevet taget tilstrækkelig hånd om. Efter år med bitre konflikter og borgerkrig og en skjult, men hurtigt udviklende HIV-AIDS-epidemi, har regeringen og lokale græsrodsbevægelser, som for eksempel kirken, anerkendt behovet for at bekæmpe AIDS-krisen og tage sig af dem, der er ramt. Den nuværende smittespredningsprocent er i visse områder op til 8,3%, og det anslås, at 240.000 børn er blevet forældreløse på grund af sygdommen. Burundi står stadig over for store problemer med utryghed og traumer efter årtier med ufred. Det er tvingende nødvendigt at bruge alle ressourcer på at vende udviklingen på krisen og sørge for støtte til berørte familier. Burundi er et meget religiøst land, og de forskellige kirker kan både positivt og negativt påvirke kampen mod HIV og AIDS. Brug af kondom er et veldokumenteret stridspunkt, men der er andre mindre åbenlyse, men vigtige emner, der er relevante. For eksempel spørgsmålet om tillid. Ikke-kirkelige NGO'er bliver ofte ikke anerkendt, fordi folk tror, at de er fortalere for promiskuitet, og fordi folk tror, at organisationerne blot forsøger at tjene penge på donorer. Projekter ledet af andre religiøse samfund kan også blive mistænkeliggjort. Det betyder, at kirker måske ikke vil nævne andre kirkers helbredstilbud, eller at medlemmer ikke vil benytte sig af dem. Dette er især farligt, da kirkemedlemmer i større grad er i risikogruppen på grund af forkerte antagelser om, at kristne ikke bliver smittet. Det er derfor meget vigtigt at uddanne og opmuntre kirkerne, så de forstår AIDS og arbejder sammen om at bekæmpe sygdommen. Hvis Burundis kirker bliver ordentligt udrustet, kan de spille en stor rolle i at udbrede information, yde hjælp til syge og svage, samt bekæmpe udstødelse. Dutabarane har etableret et netværk af kirker, som arbejder sammen i kampen mod AIDS her i Burundi. Vi vil vise, hvordan de fire mål for Dutabarane forandrer samfund over hele landet gennem lokale kirker. Dutabarane har et godt hold af eksperter, som er uddannet i HIV- og AIDS-undervisning og forebyggelse. Disse eksperter uddanner lokale kirkeledere i mere end 28 kirkesamfund i landet. Kirkelederne vejleder deres menigheder til at hjælpe, oplyse og støtte dem, der kæmper med AIDS i deres hverdag. Barongera ko doktor kuko atarashika kuri urwo rwego ishirahamwe ry'abapastori bagenda n'umugera wa sida ishirahamwe ry'abagenda n'umugera wa sida eko kamwe bwo twebwe cyane banza gushimira ishirahamwe tabarane kuko muri ivyo byose nta kintu twari tuzi kandi nta buhinga twari dufise kugira ngo dushobore ku tere intambwe kumenya mishengere wacu mbega harabagendana mu iyo ngwara mbega mu micungararo harabagefise iyo ngwara ariko shiramu tabarane hari Maria kuzutera kamo ko rigiye gukorera korana n'amashengero harimo n'ishengero turongoye bahavuye bagira umugambi wa depistage volonté kwipimisha kugushaka baratubwira ko two sensibiliza canke tukaca mu mashengero tukatumira tukabivuga ama tubikonze bakamara kwashika muri komune ya Gishuwe by'ukuri abantu baravyitavye ni naho twabonye igikorwa caciye gitangura tubona ko by'ukuri igikorwa twari tugifise ariko ntabyo twari tuzi hanyuma tumaze kubamaze ko bamaze gupima harimo abasanze by'ukuri bagendana iyo ngwara batari babizi hanyuma twebwe twari hafi twari muri ivyo bikogwa haraho abadushikiriye baratwitura ati je ntavyo narinzi sanze ngendana iyo ngwara ndabyifatemo gute
byogenda gute twarabahaye impanuro ariko ahanini twabereka ko bwo kwegera abaganga harimo n'abaganga bari baje mico yokugwa bazananye indyo shira mu gitabarane barabafashije ibitari ngaha igishubi bakabarangira ko bushike gitega mwandi mashirahamwe. En del af Dutabaranes første mål omhandler italesætning, undervisning og åbenhed om AIDS-epidemien på landsplan. For at nå dette mål er Dutabarane gået sammen med den lokale radiostation Transworld Radio i et forsøg på at informere i hele landet om, at Dutabarane vil hjælpe kirker med at bekæmpe AIDS-epidemien. Disse radioudsendelser har nået millioner af burundere. Desuden har mange kirker fået information om Dutabaranes arbejde gennem de månedlige udsendelser. Tidligere i denne film har du set Leonidas lave optagelser. Leonidas rejser rundt til alle Dutabaranes partnerkirker for at tale med præster, ungdommen, støttegrupper, AIDS-ramte og alle andre, der arbejder i kampen mod AIDS. Radioen er det mest magtfulde kommunikationsmedie i Burundi, og Dutabarane benytter dette medie til at hjælpe burunderne til at forstå rækkevidden af AIDS. Dutabarane tilbyder undervisning rettet mod de unge på 10-24 år om sandheden om AIDS og hvordan man undgår at blive smittet ved at give dem redskaber og viden og gøre dem bevidste om smittemåder. At ungdommen lærer om AIDS er tvingende nødvendigt for Burundis fremtid. Mange kirker bruger sang til at bevidstgøre om AIDS. Ego, shewoni twandi kuri focus. Hanyuma icyatumye twiyumvira gushyira zino nyigisho mu ndirimbo kimwe nuko twayumvira twabonye ko indirimbo zihamagara abantu benshi kandi zigatuma abantu benshi bazumviriza hanyuma mu gihe abantu benshi bamaze kwegerana baca bumva inyigisho ziri muri izo ndirimbo cyo cyatumye twiyumvira ko twozishyira kuri cassette kugira ngo zimaze kuja ko zegeranya abantu hanyuma babone kumviriza ubutumwa buri muri izo ndirimbo. Bon ego hanyuma inyigisho ziri muri izo ndirimbo ni inyigisho ahanini zishimikiye ku ijambo ry'Imana hamwe no kwikingira ikiza roho nyanganda sida. Twarize inyigisho turafata inyigisho ubwa mbere hanyuma tumaze gufata izo nyigisho ubwacu ziratwubaka kandi turabona ko zirimo akamaro. Dufata rero ingingo yo kuzigisha kwigisa izo nyigisho abandi. Twarabikoze rero mu buryo butandukanye bwo kubwira izo nyigisho abo tubana, abo tugendera hamwe, abo twigana. Mugabo turabona ko tubishize naho ku buryo bwo guhamagara abantu benshi ko byogira akamaro gusumba. Mu byo rero twatanguriye ko ibyo twakoze twarabonye ko twobishobora kimwe gusa. Uyo mugambi rero uri imbere yacu wo gushyira kuri kaseti zo nyigisho niwo usigaye. Yeah.
bamaze kumva inyigisho tishira hamwe tabarane urunani kwimbabazi byaramfashije cyane kare ntarumvizo nyigisho nari nzi uko umuntu agwaye umugera atamuntu yomwegera nari nzi ko ari umuntu wo gutinya ariko maze kumvizo nyigisho zaramfashije ndabona ko umuntu amaze kwandura ko ari umuntu koko kwitaho ndabona ko ari umuntu wo gufasha ndunguka byinshi ndamenya uburyo bwo kwikingira kiza roho nyanganda sida sinari bwumve uburyo bwo kwikingira kiza roho nyanganda sida mukamaze kumva inyigiso za zisira hamwe dutabarana nari gumbabazi zatumye menya byinshi byatumye nunguka byinshi nanze bituma ndonka ibyo mbwira abandi bituma menya uburyo bwo kwigumya ndabimenya gose gusumbya kandi biratuma menya mu buryo bwo kwegera abandi bagwaye bamaze kwandukirwa n'ukiza roho nyanganda sida shirahamwe dutabarane ryaramfashije byinshi cyane nkaha muri ino ntara yaha iwacu hari ahantu n'ahantu kenshi umuntu hari abantu badakunda kwemera ko babagwaye umugera ariko ubu turiko turabafasha ku bw'inyigisho twigishijwe ubu bimeze neza abantu baraza kwa muganga ibyo nabyo tubishimira iryo shirahamwe dutabarane urunani rw'imbabazi rwaratumye benshi bizizukira kuza kwa muganga nanje biramfasha cyane ndatahura ko umuntu agwaye umuntu amaze kwandura ari umuntu wo kwegera ari umuntu wo gufasha byamfashije muri shirahamwe rya dutabarane byabaye nk'ibyo murakoze sida nyiramagabiri.